ได้ปูซอมูซา นำดีรัตนาแก่นสาทั้งสามองค์พร้อมซ้ำกันยามเดียว Buddhaṃ pūjemi. ขอที่ข้ากุงเจ้าเก้าปา พระเป๋นเจ้าญาณใน โตข้าก็ย่ำคู่ไหว้เสลา ปางต่างเนื้อหก เปิงเองกะลีที่ข้าเย้า Dhammaṃ pūjemi. ขอที่ข้ากุงเจ้าหกปา พระแก่นเจ้าญาณใน โตข้าก็ย่ำคู่ไหว้เสลา ปางต่างเนื้อหก เปิงเองกะลีที่ข้าเย้า Saṅghaṃ pūjemi. ขอที่ข้ากุงเจ้าเก้าปา อริยสมุติสังฆะ ลูกเฮาตะเปพระเป๋นเจ้าญาณใน โตข้าก็ย่ำคู่ไหว้เสลา ปางต่างเนื้อหก เปิงเองกะลีที่ข้าเย้า Okāsa, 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 kāyakammaṃ, vacīkammaṃ, manokammaṃ, kato heso vā สักอย่างเป็นกรรมทุจริตเครื่องเมืองล้ำหลังเมาจาเมาเสียดาเป็นแสนอยู่เสนอนาอยู่บุญตวาปีปะ เอาหายามในตำดีพระรัตนะ ตระรัตนะ สังฆรัตนะ กาติรัตนะ ยาเจ้าสามเปิงเสนายขามา ยำโกกอมหกกลมต่อผู้สอคู่กัน วันไหวหาลายทนเถิงปฐม ทุติย ตติย ปองหนึ่งสองปอสามเผ่าคุกเข่า ยกมือคือต่างตันขวางสี่สิบวันเตนะโม ย้อนกันตัวไหว้ที่ข้ายัง นางอันพรลีหังคาลายมา กลมหน้ายกมือคือต่างตันขวางสี่สิบวันเตนะโม ย้อนกันตัวไหว้ใน สัตว์ละปานละเสก็หาลายหล่อสร้างกลางเสอภิสี่เปิง กับสามเปิง แห่งกัดแปดเปิง แขนหลวงห้าเปิง วิปัตติดาราสี่เปิง พยัญชนะดาราห้าเปิง เสนอนเสละ ตันละจาสุจาเสงวันเลินเมื่อนานั้น หาหบลายสันดารา มัคดารา โพดารา นิพพานดารา เมียนั้นเสกำรวยดีคาโน Ācinteyya พระเป็นเจ้าเฮาในที่ข้าจำรูปาวะ หังพังตนต่างดังสิ่งและญาณวาญาณปัญญา ผู้อันภายไว้แลอิทธิมา อุเงาเจ้าเฮา เกโลโนเปือนลา โมเนภะคะวา สังไลชื่อว่า muni bhagavā suṃ sotthikkāyasītiyānaṃ dhātusīti dhammasīti paribhoggasīti uddesasīti taṅkasīti. สีเจ้าเจอนั้น vaṇṇagandharasasampannam หางผาง อายหอม arasa เพียงพร้อมเพียงดีแล pupphaṃ ว่า หมอกและสัง udakaṃ ว่า น้ำและสัง aggidipaṃ ว่า ไฟเตียนและสัง dema pūjema ลูกต้านสิ่งสิ่งดีข้ายัง Idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. กุศลตังดีดีใน หื้อไล่หอบยองเฮาข้าตังเจอ เสียวเมื่อแผวถึง ตี้อันอาสวะสี่แม่ สิ่งยุนหมดหาย ตี้อำล่วงตาย นิพพานันเสกำ Idaṃ me puññaṃ maggaphallanibbānassa paccayo hotu. กุศลนาบุญนั้นเก้าข้าไล่มาลูกต้านใน หื้อไล่หอดถึงมรรคญาณผลญาณนิพพาน ตี้กัดเย็นเสกำโดยดีข้าโน Buddhaguṇo ananto, dhammaguṇo ananto, saṅghaguṇo ananto, mātāpituguṇo ananto, ācariyaguṇo ananto, ime pañca guṇe ahaṃ vandāmi sabbadā. Vācā vācāvilāsakā vācācinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā vācakā. Rūpā rūpāvilāsakā rūpācinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā rūpavā. Ñāṇā ñāṇāvilāsakā ñāṇācinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā ñāṇavā. Iddhi iddhivilāsakā iddhicinteyyasaṃyuttaṃ, vande sāraguṇopetaṃ tena matulā iddhimā. Evaṃ acintiyā buddhā buddhaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā dhammā dhammaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Evaṃ acintiyā saṅghā saṅghaguṇā acintiyā acintiye pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. ဝယံ တံ ဘြဟ္မဏံ ဘဂဝံ ပုၼ်ႁိူင်း ၶႃႈတိုင်ႇ ၵၢဝ်ႇဝၢၼ်းသူး ၵုင်ႇမုၼ်ထူးၵဝ်ႈယိူင်း ၼိုင်ႈ ႁပ်ႉၶူဝ်းတၢၼ်းထိုၵ်ႉယႃႇ ၵိလေႇသႃႇမူတ်းဝၢႆး သွင် ၺေႇယထမ်ႇတြႃး ႁူးၵူၺ်းမႃးထၢင်ႇၸႅင်ႈ သၢမ် ၸဝ်ႈသႂ်လႅင်းဝိၸ်ႉၸႃႇ ၵျႃႉမျၢတ်ႈၼႃႇလီငၢမ်း သီႇ ၶေႃႈၸိုၼ်ႈမျၢတ်ႈလီယေႃး သဝ်ႈႁွႆႁေႃးမွၵ်ႇလွင်ႈ ႁႃႈ လေႃးၵၵုင်ႇသၢမ်ထႃႈ ၸဝ်ႈႁူႉၼႃႇထိုင်ၸႄႈ။ ႁူၵ်း သတ်ႉတဝႃႇ ၸႂ်ႁူၼ်း ၸဝ်ႈမေႃသူၼ်သင်ႇပွၼ်ႈ။ ၸဵတ်း ၽီၵူၼ်းသတ်ႉတဝႃႇ ၸဝ်ႈပဵၼ်သရႃႇသၢမ်မိူင်း။ ပႅတ်ႇ သတ်ႉတမၼ်ႇတရႃး ၸဝ်ႈႁူႉမႃးၸႅင်ႈသဵင်ႈ။ ၵဝ်ႈ ႁူၵ်းပႃးဢူႈမုၼ်ယႂ်ႇ ၸဝ်ႈမီးမႂ်ႇသႂ်သၢၼ်း ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇၽႃႇရႃႇထူၼ်ႈၵဝ်ႈ။ တုၵ်ႉၶယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Vayaṃ taṃ dhāra မျၢတ်ႈၼႃႇ ဘဂဝႃႇ ၶုၺ်ႁေႃး ၶႃႈတိုင်ႇၵၢဝ်ႇဝၢၼ်သူး ၵုင်ႇမုၼ်ထုႁူၵ်းယိူင်ႈ။ ၼိုင်ႈ ငဝ်ႈၵၢင်ပၢႆးမႅၼ်ႈမၢၼ်ႇ ထမ်းၵဝ်ႈတၢၼ်ႇ 10 ပႃး။ သွင် ဢရိယႃႇသိၼ်သၢၼ်း ၵဝ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇထိုၵ်ႈၸႅင်ႈ။ သၢမ် ယၢမ်းၶၢဝ်းဢမ်ႇလိူၵ်ႈၶၢတ်ႇ ထိုၵ်ႈမၢၼ်ႇယႃႇမုၼ်ၵျူဝ်း။ သီႇ မၵ်ႉၽူဝ်ႇတႃႇရထမ်း ႁွင်ႉလမ်လမ်မုင်ႈယဵမ်ႈ။ ႁႃႈ သပ်းသႂ်ၶတ်းသၢင်ႈမၢၼ်ႇ ထိုၵ်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇလီငၢမ်း။ ႁူၵ်း ၽူႈႁူႉၼႃႇၽႂ်မၼ်း ၶမ်ႈၼႂ်ဝၼ်းသၢမ်ပူၺ်ႈ။ ႁူၵ်းပိူင်ၼႂ်းမီးမၢၼ်ႇ ၵုင်ႇထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇပဵၼ်မႃး။ တုၵ်ႉၶၶုပ်းဝႆႈၸဝ်ႈလၢႆၶႃႈ ၵၼ်ႇတေႃးတြႃးၸဝ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ Vayaṃ သမ်ႇမုတိလႄႈ ဢရိယႃႇ ၸဝ်ႈမျၢတ်ႈၼႃႇသီႇၼိူင်း ၶႃႈတိုင်ႇၵၢဝ်ႇဝၢၼ်သူး ၵုင်ႇမုၼ်ထုၵဝ်ႈယိူင်ႈ။ ၼိုင်ႈ တၢင်းလီၶိူင်ႈၵၢင်မၢၼ်ႇ ၵျၢင်ႉထိုၵ်ႈတၢၼ်ႇလီငၢမ်း။ သွင် သႂ်ႇတူဝ်ဢိၵ်ႇပႃးသူပ်း ပႂ်ႉထိင်းၵူပ်းမၢၼ်ႇသိုဝ်ႈ။ သၢမ် ထိုၵ်ႈထိုင်မိူင်းၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ တိုဝ်းၵမ်မၢၼ်ႇလီၸွမ်း။ သီႇ ၽီသၢင်ဢိၵ်ႇၵူၼ်းမဵဝ်း ထိုၵ်ႈယမ်ၵူဝ်းၵျၢင်ႉမျၢတ်ႈ။ ႁႃႈ သမ်ႉၵႆတဝ်ႈမႃးလူႇ ႁပ်ႉထိုၵ်ႈယူႇတဵမ်တၢၼ်း။ ႁူၵ်း ၶႅၵ်ႇၵႆၵဝ်ႈယိူင်းငၢၼ်း ၵႃႈၶူဝ်တၢၼ်းထိုၵ်ႈသဵင်ႈ။ ၸဵတ်း ၽူႈမွင်းၵျေႃးထူၼ်ႈသုမ်ႇ ထိုၵ်ႈယမ်ယုမ်ႇတၢၼ်းယေႃး။ ပႅတ်ႇ ၽူႈၶႂ်ႈလႆႈမုၼ်သၢၼ် ယုၵ်ႉမိုဝ်းဝၢၼ်းဝႆႈထိုၵ်ႈ။ ၵဝ်ႈ ၵႃႇလီၽႃႇသႅတ်ႇမၢၼ်ႇ တီႈပိူၼ်ႈဝၢၼ်ႇၵူမ်ႈလွင်း ၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆမီးမႃး ၵုင်ႇလၢႆပႃးထူၼ်ႈၵဝ်ႈ။ တုၵ်ႉၶယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈ ၵုင်ႇၸဝ်ႈငဝ်းၸဝ်ႈတီႈၼႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye, merurājeva santo santo santosahetuṃ, munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe dhammanumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādī nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yammaṅgalaṃ dvādaṭṭhāhi cintayiṃsu sadevakā, sattānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitattháya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā, yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sattānaṃ puremaṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yanhi ceva niyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāra idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, girimekhalamudiṭṭhaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃiva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu me jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhamadhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinamakataṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinamakataṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinamakataṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā yasappattā, paccekānañca yaṃ yasaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā sirippattā, paccekānañca yaṃ siriṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā iddhippattā, paccekānañca yaṃ iddhiṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā khemappattā, paccekānañca yaṃ khemaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jinappattā, paccekānañca yaṃ jinaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā lābhappattā, paccekānañca yaṃ lābhaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā tejappattā, paccekānañca yaṃ tejaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā jhānappattā, paccekānañca yaṃ jhānaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā nisajjapatā paccekānañca yaṃ niccaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ເອົາ ສິນແມ່ສິນ ກໍອ່ອນກັນພ້ອມກັນ ລວມກັບໂຕໃຈຕາມທີ່ພຸດທະພະເປັນເຈົ້າສະແດງ ອ່ອນກັນເຮັດການພາວະນາກຳມະຖານຕະລາ ສືບຕໍ່ກວ່າ ອ່ອນກັນວ່ານະໂມ ພ້ອມກັນສາມຮອບກ່ອນ ແລ້ວກໍອ່ອນກັນລວມກັບໂຕໃຈວ່າກັບພ້ອມກັນຄຳດຽວ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha Jina bhagavā ອະວິຊຊາກອງ ຍານແລະ ພະເປັນເຈົ້າເຮົາທີ່ຂ້າ ອັນເປັນໂຕສະຮູບນາມຂັນທະ ສະເພາະຕະລາເສນາ ໃຫ້ຮູ້ຕັນສິ່ງທີ່ຂ້າຍັງ ອັນເປັນເກີດແກ່ ເຈັບຕາຍ ກາໂມຄະ ພະໂວຄະ ທິດໂຖຄະ ອະວິຊຊາຄະ ໂອຄະ ສີ່ແມ່ເສື້ອໃນ ໃຫ້ໄລ່ພົ້ນລອດເສກອມ ເສີພັນດັ່ງນີ້ແລ. ການສະມະຖະວິປັດສະນາພາວະນາຕະລາເສນາ ເກົ້າຂ້າຍ້ອນນັ່ງຍ້ອນທຳ ຍ້ອນເອົາຂະນິກະສະມາທິ ອຸປະຈາລະສະມາທິ ອັບປະນາສະມາທິ ວິປັດສະນາຍານ ໃຫ້ໄດ້ເກີດຂຶ້ນໃນຂັນທະໂຕເກົ້າຂ້າ ເກົ້າຂ້າທີ່ໄດ້ໄວ້ສະຕິ ທີ່ລົມເຂົ້າລົມອອກ ສາມປອກ ເຈັດປອກ ປາກປອກ ເຮງປອກ ລອງລວຍອຳລືມໂຕລືມເຄງ ທີ່ຂ້າໂນ. ສິນແມ່ສິນເຮົາກໍທັງໝົດທັງສິ້ນ ຈຳໂດຍໃນວາໃນກຳ ທີ່ວ່າສິນແມ່ສິນເຮົາກໍ ໄດ້ອ່ອນກັນຍາດຍາດພາເຈກີຫາເງິນເຢ ເຮັດເປັນເນກຂັມມະ ມາຮອດເຖິງວິຫານກັນຈອງເສຍແລ້ວ ອ່ອນກັນໄດ້ມາເຮັດການພາວະນາກຳມະຖານຕະລາ ໄດ້ມາກຳສິນນອນຈອງ ຫາບຄຳເອົາສິນອຸປຸ ວັນໜຶ່ງແລະຄືນໜຶ່ງ ນັ້ນຄືພໍທີ່ໄດ້ເຮັດສ້າງຈ້າງກຳ ນັ້ນຄືພໍທີ່ຫຼົງລືມແບດ ເວັ້ນໄວ້ແບດ ອັນເປັນໜ້າການໜ້າຫໍຕໍ່ເຮືອນ ນັ້ນຄືພໍທີ່ນຳມີລອງກິດຂ້ອງຄຳໃຈ ໃນໜ້າການຕາງານ ຈັ່ງໄດ້ອ່ອນກັນມາຢູ່ທີ່ວິຫານກັນຈອງເສຍ ໃຫ້ພໍໄດ້ຫຼົງລືມແບດ ໃຫ້ພໍໄດ້ເງືອງເວແບດໜ້າການ ຄົນເຮືອນຄົນເຢ ກໍວ່ານັ້ນແຫຼະ ຍາມໃນສ່ຳໄດ້ອ່ອນກັນມາ ປູຊອມໂມຊາ ຕາມທີ່ລັດຕະນະແກ້ວເຈົ້າທັງສາມ ໄດ້ວັນປະລິດສວດມົນ ເສຍໄດ້ລວມກັບໂຕໃຈ ກໍນັ້ນແຫຼະ ເມື່ອເຮົາວ່າ Buddha Jina bhagavā ອະວິຊຊາກອງ ຍານ ອະວິຊຊາ ລອງມືດກຸມລຳຕັນ ອັນອຳຫັນອຳຮູ້ ນັ້ນ ອັນເຮົາອຳຫັນອັນອຳຮູ້ນັ້ນ ນັ້ນຄືພໍທີ່ວອດວາວຫາຍແບດ ວ່ານັ້ນແຫຼະ ທຳມະດາຂອງຄົນ ຂອງສັດຕະວະ ຂອງສັດໂລກ ກໍມີລອງອະວິຊຊາລອງນັ້ນ ເປັນເງົາຮາກມັນຊີ້ແຫຼະ ຈັ່ງໄດ້ເກີດເຖົ້າເປັນຕາຍ ເໝືອນດັ່ງຈອມປະຕິດຈະສະມຸບາດ ອະວິຊຊາ ປັດຊະຍາ ສັງຂາລາ ຍ້ອນກໍເບີມືດກຸມລຳຕັນ ອັນອຳຫັນອຳຮູ້ລອງນັ້ນແຫຼະ ເຮັດໃຫ້ອະວິຊຊາ ປັດຊະຍາ ສັງຂາລາລອງນັ້ນເກີດຂຶ້ນມາ. นะ Avijjā paccayā saṅkhārā, saṅkhārā paccayā viññāṇaṃ ก็เพราะนั้นพอมีสังขาระเกิดขึ้นมา ในสังขาระ รูปนามนะก็เกิดขึ้นมาก็วิญญาณอันเป็นรอง ฮู้ฮับ ฮู้สั่ง ฮู้เปิง แสนเปิงนั้นก็เกิดขึ้นมา จะได้เฮ็ดให้เกิดขึ้นมา เพราะมันเกิดขึ้นมายาวนี่ก็ปองว่าโตทุกขะลงก็เกิดขึ้นมาจอมกำเหลวยาว ก็พระพุทธพระเป็นเจ้านะ ได้ฮ้อไว้ ได้ลาดวันไว้ว่า เมื่อพระเป็นเจ้าเฮาได้สัพพัญญุตญาณเช่นนั้น ได้ฮ้อตราธรรมสัจจะก็ว่า ก็ว่านั่นแหละ ลองตั้งทุกขะ ในกาทุกขะสัจจะนั้น Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhi dukkhā, maraṇampi dukkhā. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. บ่เอาว่าย่อๆ มันบ่ว่าในซึ่ง สังขารห้าปา ไอ้เป็นปัญจุปาทานขันธา ขันธาลงห้าปาเนี่ย นะ เป็นรองตั้งทุกขะยาว ก็ว่านั่นแหละ นั่นคือปอที่ออกด้นบนดอดไหลรองตั้งทุกขะ ก็นั่นแหละ เฮาจึงไหลอ่อนกันไหลมาเฮ็ดอันภาวนากรรมฐานตรา ในการลองการนั่งกรรมฐานตรา ที่เฮาไหลว่าย้อนนั่งย้อนทำย้อนเอา ขณิกสมาธิ สมาธิ สู่แก็บสู่กำ กำไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ โตมีขันธาดังเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ ผัวหญิงดองเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ ผัวสายดังเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ ภริยาดังเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ ปุทโธสันดาเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ ผีดังเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ กวนดังเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ วินิปาติกาอสุราดังเสียงละ กำวานนาตุสะเสสา เทยานสร้างลังไม่เสอกางหลอดตามลองทุกขะ นังกาวามากุไลปาตุมยาโคเมตตา เฮาข้านังการไหลส่งปานเฮาอันดีทุกว่า เฮาว่าดังเสอมนเสอฮอดเมือนิปุตา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Acinteyya พระเป็นเจ้าเฮาในที่ข้าจ๋ำฮู้ปะว่า ห้องพังตนตั้งตังสิ้นและ ญาณว่าญาณปัญญา ฮู้อันภายไวและ อิทธิมา ฮู้เงาเสาเฮา เกโลเนอเปิ้นละ มุนิภะคะวา จั่งได้ชื่อว่า มุนิภะคะวา สุงสุดที่ข้าเย้า สิทธิญาณัง ธาตุสิทธิ ธัมมสิทธิ ปริภาคสิทธิ อุทเทสสิทธิ ตังกาสิทธิ สี่เจ้าเจ้านั้น วัณณกันธะรสสัมปันนัง หังพังหายหอมมรสา เตรียมพร้อมเพียงดีแล ปิณฑปาตังวา เข้าซ้อมและสัง บุพพะวา หมอกและสัง อุทกะวา น้ำและสัง อัคคิติปังวา ไฟเตียนและสัง เตมะปุเสมะ ลูกตันสิ่งสิ่งที่ข้าเย้า อิทังเมปุญญัง อาสวะขะยาวะหัง โหตุ กุศลตังดีที่นั้น หื้อได้หอบยองเฮาข้าตังเจอ เสี้ยวเมื่อแผวเถิง ที่อันอาสวะสี่แม่ สิ่งยนต์เมื่อไทย ที่อำล่วงตาย นิพพานันเสกา มิตังเมปุญญัง มัคคะผะลา นิพพานัสสะปัจจะโย โหตุ กุศลมวลนั้นเก้าข้า ไหลมาดูตานใน หื้อไหลฮอดเถิง มรรคญาณผลญาณนิพพานที่กัดเย็น เสกำโดยดีข้าน้อ อิมินาปุญญกัมเมนะ โดยเดชะกุศลมวลนั้นเก้าข้า ไหลมาอยู่ยามนับถือพระตราสังฆา ไหลลูกเข้าหมอกน้ำไฟเตียนสะกว่าตังสิ้นเสใน หื้อไหลกำสู่พ่อแม่ จริยาญาติกา โฮมลอยเตวา เมืองผีหกบา เมืองสังสาวคงลงมาต่อเถิง เสือขอดาวิสี นิรยังอารา ติรสันเปตา สุรเกเต เอาเมืองคนละมอบสุดขอบสักยวาลา อนันตสักยวาลา สัตวาโต อันตกที่จะก็ หื้อคายอาทิลี ตกที่ขี้ก็ หื้อคายอาทิเมียน อย่ากัดอย่ากาง โดยทางดีกุศลมวลนั้นเก้าข้า ไหลมายังงานดูตันกว่าเย้าใน หื้อไหลกำแก้มแถมจอยสู่เจ้าเฮาข้า หื้อไหลฮอดเถิงมรรคสี่โพธิ์สี่ นิพพานหนึ่งเสือเป่าหังมันตังสิ้น เสกำโดยดีข้าน้อ สา sabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Okāsa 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 kāyakamma vacīkamma manokamma สามเยิง โยไลเอาเปิงผิดกว่า เขาข้าย้อนไลไว้ดูกุศล กันโต พระเป็นเจ้า ตรัสต่อเจ้า สังฆะต่อเจ้า นิกขโน ลองอันกุศลดังนี้ ดีในหาไลขัดสะ ผู้หันรูปนามเป็นลูกขันจะเสียละหาไลเสียวหอเสียวเถิง นิพพานกัดกัดเย็นเย็น ที่อ่ำเป็นอ่ำรู้อ่ำตายนั้น ขันขันเผาเผา เสกำลอยดีขโน สาธุ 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 เอาพร้อมกัน พร้อมกัน กันโตรัตนาเกี่ยวเสาตั้งสาม พร้อม พร้อมจอมกัน Okāsa, Okāsa, okāsa ရတနာ แก้วမျၢတ်ႈသၢမ်ပႃး ၼႂ်းၵမ်ႇတြႃးသၢမ်ယိူင်ႈ ၵူဝ်လႆႈပိူင်ၽိတ်းၵႂႃႇ အထမ်ႇမႃႇသၵ်းယိူင်ႈ ၶိူင်ႈၼႂ်းႁႂ်ႈမူတ်းၸၢင်ႇ တုၵ်ႉၶသင်ႇ ၵွမ်ႈဝၢင်ႇၶူဝ်းဝႆႉ ႁႂ်ႈလႆႈထူၼ်ႈသၢမ်ထႃႈ ဝၼ်ႇတၼႃႇ ၵွမ်ႈယေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႈတီႈၶဝ် Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ပဵၼ်ထူၼ်ႈ 10 ၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉတၵႃႇသရႃႇ မူတ်းႁူၵ်း ၼေႃႈ ႁဵတ်းပဵၼ်ၶဝ်ၸဝ်ႈ ဝေႇယႃႇဝိတ်ႉၸ ၼႃႇ လႆႈမႃးသတ်ႉထႃႇၸႃႇၵ ပေႃႈသိၼ်မႄႈသိၼ် တွၼ်ႈတၢင်းၼႂ်းသိၼ်ၼႆႉ ၵေႃႈ ပေႃႈသိၼ်ၵေႃႈ မွၵ်ႈသၢမ်တူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်သၢမ်ၶိူင်ႈ မႄႈသိၼ်ၵေႃႈမီးယူႇ 69 70 မီး 70 ဢဝ်ႁႃႈၶိူင်ႈ ဢဝ်ႁႃႈထွႆၵေႃႈလႆႈယူႇၼေႃႈ သိၼ်ၼႆႉလႄႈ ဢမ်ႇပေႃးၼမ် 50 69 ႁႃႈသီႇသၢဝ်း 14 18 ဢေႃႈ 17 ၼႃႇ မွၵ်ႈ 17 ဢိူၼ်ႈ ၶဝ်ႈလူမ်လူမ် ၽူၼ်ၵေႃႈပဵၼ်ၸႂ်လီၼေႃႈ မိူဝ်ႈဝႃး မိူဝ်ႈၽွင်းၶဝ်ယင်းမႃးၼႆႉ တေႃႇဝႃႈၶိုၼ်ႈၵျွင်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၽူၼ်ၵေႃႈ ၽိုၵ်းယင်ႉလိုဝ်ႈဝၼ်း ပေႃးဝၢႆးဝၼ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်းတူၵ်း ၼင်ႇၼႆၵေႃႈ သမ်ႉၶိုၼ်းလိုဝ်ႈထႅင်ႈ ၵေႃႈဝၢႆးဝၼ်းတႄႉ ၸၢင်ႈလၢမ်း ၵေႃႈပိူဝ်ႈမၼ်းၶိုၼ်ႈတီႈၶၢဝ်းၽူၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလိူၼ်ႁႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်မွင်းႁိုင်ၼႃႇ ၼင်ႇၵိုင်ႇၵၼ်တင်းမွင်း တေဝႃႈၼႆယူႇ ၵေႃႈတူၵ်းၵၼ်ၼမ်ၼမ် လိူၼ်သွင်လိူၼ် ပေႃးၶၢဝ်းၽူၼ်ၼႆႉ တေတူၵ်းပၼ် တေႃႇပေႃးထိုင်ၶၢဝ်းၵတ်း ပေႃးၵတ်းမႃးၵေႃႈ မၼ်းတေၵတ်း ၵတ်း ၵတ်း ၵတ်းပၼ် မၼ်းၸင်ႇၶၢဝ်းမႆႈၵေႃႈ မႆႈပၼ်ႁႅင်းၼႃႇ ၶၢဝ်းၽူၼ်ၵေႃႈ ၽူၼ်ပၼ်ၼမ်ၼမ် ၶၢဝ်းၵတ်းၵေႃႈ ၵတ်းပၼ်ၼမ်ၼမ် ၵေႃႈဝႃႈၼႆ ပီၼႆႉ ႁႃသိူဝ်ႈၼၢဝ်ဝႆႉၼမ်ၼမ်ၼေႃႈ ဢွၼ်ၵၼ်ႁႃသိူဝ်ႈၼၢဝ်ဝႆႉၼမ်ၼမ် ပေႃးၽူၼ်ၼမ်ၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းၵေႃႈတေၵတ်းၼမ် เก้งหลวงนี่เลยว่าเจ้านี่เปิ้นเอาเนาะ เฮาลุกเจ้ากันโลด 4 โมงในลงไปด้วยจ้อมสลับศาลาอันไปก็ แม่ศีลนั่นอยู่ อันที่ศาลาตั้งเตานั่น ศาลาตั้งเตานั่นกำเปิดไว้ปันซอยนะ เดี๋ยวไม้มาเฮ็ดโต๊ะ อ๋อ สายวินนางจี ช่างไฟ และดูตั้งโครู ถ้าได้เป็นบอกเครื่องจักรไฟฟ้าในโย คนเฮ็ดไฟดู ปองตู้เย็นก็ ปองแอร์ก็ตู้เย็นก็หันได้ ชีวิต สายวินนางจีเขา เจ้าตานะโครูโคตาน เขาตั้งมาแล้วครับ ตั้งไหนไหน กำ เดี๋ยวก่อนนะ กำเปรู แล้วกำหัว สายวิน ก็เอาเรื่องเหรอ สายวินนางจี ในก ำ นี่นะ สืบต่อไปก็หันเฮียนไว้เนาะ ก็พอเดี๋ยววันที่ 3 เนี่ยเนาะ ปอยสลาก สืบต่อกูวัน มีกูวัน วันที่ 3 ต่อถึงวันที่ 10 ก็วันที่ 11 เดี๋ยวมีการสอบธรรมสนามหลวง 11 12 13 14 อันนี้มีสลาก กำปองตีแฮนดูแฮนตาน เมื่อเดียวในใครเตรียมเมื่อไรโย ก็เอาเดือนใหม่ว่าได้เนาะ เดือนใหม่ กำปองวันแปดสามวันดีเนี่ยยังก็รู้ อะไรก็เฮ็ดมาได้เมื่อวันนั้น เพราะวันไหนไล่เงินเอาวันนั้นเป็นวันดีเมื่อไรเนาะ วันที่สุขภาพเฮาดี วันที่เฮาบ่ได้ไปโฮงยา วันที่เฮาบ่ได้กว่าหาหมอ วันที่เฮามีกินมีอยู่ ได้ดูได้ตาน วันที่เฮา ก็เปิ้นได้มังคลาแน่ เพราะเอาวันดีมีมังคลาว่าบ่ในจึงมีอยู่ 30 ปลายแปด ก็วันนั้นแหละ ป้อนเฮ็ดไร มิวหลายเส้นว่าใน 38 มิวนั่นก็เป็นวันดี เป็นวันมังคลา วันดีมีมังคลานั่นน่ะ ก็เฮ็ดเป็นการมังคลา ก็เป็นมังคลา Asevanā ca bālānaṃ ในลองฝึกคำลำลองก่อนครับ เดี๋ยว Paṇḍitānañca sevanā เพราะอะไรเฮ็ดก็แม่นคนดีว่าในนี้ก็ ชีวิตเฮาก็ดีขึ้นกำเดียว การฮู้ชู้ต้าต่างลองต่างเดียว กู้ลองกู้เปิงนั่นก็ เต็มมาซอง เพราะว่าเฮ็ดคนก็ผิด นี่ก็มันก็ผิด จังหวะละเนาะ เติบอยู่กันนะ มันเหมือนจังในมรรคแปดปาง สัมมาทิฏฐิ ปองเฮามีทิฏฐิ ปองมีตังอ้วนตังหัน หมั่นแมนว่าในจึง มันก็กว่าไหลหมดละ ก็วันนั้นแหละ มันอยู่ดี ตังอ้วนเฮา ตังอยู่ดี ลองเต่งเงาเฮา พอเฮาเต่งเงาดี พอเฮ็ดคนก็ผิด นี่ก็กว่าทีเดียว เหมือนคนเฮาพอละเฮ็ดผิดแล้วมันยอมฮับ มันก็กว่าทีเดียว เขาเราเขายุ่งมาทีเดียว ก็ผิดเอาผิดแทง ผิดเอาผิดแทง ยอมแก้ไข ยอมน้อม ยอมฮับตามผิดนี่ก็ผิดกว่าทีเดียว ก็วันนั้นแหละ มันอยู่ที่มือเตะมัน ก็วันนั้นในทางพุทธศาสนา เพราะว่าออกว่าออกคำในพุทธพระเป็นเจ้าเฮา ซึ่งเป็นหยาบไว้เลยว่า เฮาไล่ปวารณา วันนั้นออกว่าเดือน 11 โมงนั้น ตา ฮอปฏิโมกข์ ตาเปียปฏิโมกข์ เฮาครูบาปาเนี่ยไล่ปวารณากัน ก็นั้นบอกว่าลองการปวารณา ปวารณาบอกว่ายอมฮับลองตั้งผิดของตัวเจ้าเก่าเสีย ยอมน้อมลองตั้งผิดของตัวเจ้าเก่าเสีย เฮาก้อนหนึ่งใดก้อนหนึ่ง ได้จี้จำ ได้สั่งสอน ได้ตัก ได้หลัก Sutena vā ได้ยินมาก็ย่อม Diṭṭhena vā ได้หันมาก็ย่อม Parisaṅkāya vā ได้ลองผ่านเกือมาก็ย่อม ก็วันนั้นแหละ มันมีจุดหนึ่งก็เอามาลาดในวัน ก็วันนั้นแหละ คนก็ยอมฮับลองที่ไหนก็ ယူႇၼႂ်းသႃႇသၼႃႇၵေႃႈ တူၼ်ႈတွၼ်းၼေႃႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇတူၼ်ႈတွၼ်း ၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ၼႂ်းတၢင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဢွၵ်ႇဝႃႇဢွၵ်ႇၵၢင်ႁႃႈ လိူၼ် 5 မႃး လိူၼ် 5 ယၢမ်းၵေႃႈ ပိူဝ်ႈႁဝ်းတေၵၼ်ဝႃႈ ပဵၼ်ပီမႂ်ႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပေႃးတေလႆႈတႄႇၸီးဝိတ်ႉမႂ်ႇမႂ်ႇ ပေႃးဝႃႈ ဢွၵ်ႇဝႃႇဢွၵ်ႇၵၢင်ၼႆႉၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၼႂ်းဝႃႇၶၢဝ်းတၢင်း 3 လိူၼ်ၼႆႉၼႃႇ ႁဝ်းလႆႈသိုၵ်းသႃႁဵၼ်းႁူႉမႃးယဝ်ႉ ၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ တႃႇတေသိုပ်ႇတေႃႇၵႂႃႇယူႇသဝ်းၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၼႆႉ ၵေႃႈလႆႈမီးလွင်ႈၸီႉၸမ်ႈၼႄၵၼ် ပၼ်တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၵၼ်သေလႄႈ သင်ႇၶႃႇရႁၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈတေဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းႁဵၼ်းထႅင်ႈ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇသိုၵ်းသႃ ဢွၵ်ႇၵႂႃႇပိုၼ်ၽႄႈၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈမၼ်းမႅၼ်ႈလွၵ်းလၢႆး ၵႃႈပၢၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ် မၼ်းတၼ်းလႆႈလၢႆဝႃႇ မၼ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၶူးပႃးၼႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼမ်ၼႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၼၵ်ႉၵႃးမႃးၵိူတ်ႇၵႂႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ပဵၼ်ဢီႈသင်ဢီႈသင်ၵေႃႈ မိူင်းထႆးၼႆႉ လိူင်ႈၼႃႇ ၵမ်ႈၽွင်ႈ ပဵၼ်ၶုၼ်ၽီလူးၽီၽၢႆး ယင်းမႃးၵိူတ်ႇႁူႉ ဢၼ်ၽီလူးၽီၽၢႆးၼႆႉ ၶႂ်ႈၼမ်ယူႇပိူၼ်ႈယူႇႁႃႉ မိူၼ်ၼင်ႇပိူၼ်ႈဝႃႈၼႃႇ လုၵ်ႈထေႇဝတႃႇၼႃႇ ၼမ်ၼႃႇ ၼမ် ၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ပီႈၼွင်ႉဝေႇယႃႇဝိသၵေႃႈ ၼႆႉလႄႈ မီးတိုဝ်ႉတၢင်းလီ ပဵၼ်မူတ်းမူတ်း ၼိုင်ႈပီၵေႃႈ ၼိုင်ႈပွၵ်ႈ ပေႃးႁဵတ်းဝေႇယႃႇဝိသ ၼႂ်းၵၢၼ် သလႃႇၸႃႇၵ ပေႃႈသိၼ်မႄႈသိၼ်ၼေႃႈ။ ပေႃးသလႃႇၵေႃႈ ထႃႈတေယၢဝ်းယူႇ သွင်ပွၵ်ႈလႆႈၼေႃႈ။ မၼ်းမီးယူႇ 20 ၵျွင်း ဢမ်းၽိူဝ်းႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းႁူႉ မၼ်းႁဵတ်းၵူႈၵျွင်းၼၼ်ႉၼႆႉၼႃႇ။ မၼ်းႁဵတ်းဝႆႉၵူႈၵျွင်း ၵေႃႈၼၼ်ႉလႄႈ ၵႂႃႇပွႆးပေႃးၶၢၼ်ႉၼေႃႈ။ မၼ်းႁဵတ်းၼမ်ၼႃႇ တၢင်ႇတီႈတၢင်ႇဢမ်းၽိူဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈမီးဢမ်းၽိူဝ်းဝဵင်းႁႅင်ၼႃႇ ႁဵတ်းပွႆးသလႃႇၵူႈၵျွင်း ႁႅၼ်းၵူႈၵျွင်း ပိူၼ်ႈၼႆႉ 9 ပီ 10 ပီဝႃႈ တွင်ႈပႆႁဵတ်းႁႂ်ႈပွၵ်ႈၼႆၵေႃႈမီး ၵေႃႈတၢင်ႇဢမ်းၽိူဝ်း မိူဝ်ႈလဵဝ် ယႃႇပေၸႂ်ႉၵေႃႈ လႆႈႁႅၼ်းဢႃႇႁႃႇရယဝ်ႉ တူဝ်လီငၢမ်း ယွၼ်းပီႈၼွင်ႉပေႃႈသိၼ်မႄႈသိၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉဢဝ် တႃႇၼဢႃႇႁႃႇရ တီႈၸဝ်ႈတႃႇၼ ၸဝ်ႈဝေႇယႃႇဝိသၵေႃႈ လႆႈသတ်ႉထႃႇၸႃႇၵ ပီႈၼွင်ႉဝူတ်ႈႁူၵ်း ဢွၼ်ႁူဝ်ၼမ်းၼႃႈ လႄႈၵေႃႈ သတ်ႉထႃႇဝၢၼ်ႈပဵင်းလူင် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈသေ လႆႈႁဵတ်းပဵၼ်ပၢင်ၵုတၢၼ်း သတ်ႉထႃႇၸႃႇၵ တွၼ်ႈတႃႇ ၼႂ်းမိူဝ်ႈတၼ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ယွၼ်းပဵၼ်မွၵ်ႈ ၼိုင်ႈၽိုၼ်ႁႃႈၶဝ်ႈ ၶဝ်ႈလႆႈလူင်လူင် ပွင်လိူဝ်လႆႈဝၢၼ်ႇၶဝ်ႈၸေးပႆ လႆႈမိူဝ်းၵႆႁိူၼ်းမႃး ပေႃးသိၼ်ၵေႃႈ သၢမ်ၽိုၼ် ပေႃးသိၼ်ၵေႃႈ သၢမ်ၽိုၼ် ၽိုၼ်လႆႈႁႃႈၶဝ်ႈ မီးယူႇ 12 ၵႃႈႁႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သီႇသၢမ် 12 ဢေႃႈ ၽိုၼ်ၼိုင်ႈ သီႇၶဝ်ႈ သွင်ၽိုၼ် သီႇၶဝ်ႈ သီႇႁႃႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ သီႇသီႇႁႃႈ တၢင်းၼႂ်းဝၢင်းတၢင်းၽိုၼ်ၼေႃႈ ၼႂ်းသိၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ မၼ်းၸေးၵေႃႈ လူင်ၼႃႇၼေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးလႆႈၼေႃႈ ၼႆႉတၢင်းၶဝ်ႈပႃႇလွႆးလွႆး ၼႃႇ လႆႈၼေႃႈ။